Aliikkunaasiit aallarteqqippoq. YouTubeminngaanniit nuannersumik nipilersuummik tigusaqassaagut. Glennip ilanngutassiaanik takusaqaqqikkumaarpugut assigiinngitsunillu aliikkusersuissalluta. Siullermik ersinartulersaarummik oqaluttuaq takulaariartigu. Niviarsiaraq nukappiararlu qatanngutigiit. Kisimiissimagami angerlarsimaffimmini angajoqqaavi ataatsimiigiarsimagami. Taava sofami issiaruttorlutik tusaalersimavaa iikkami qitsuaasoqarpaluttoq. Taava ersiisalerlutik eqqarsalersimavoq sunaana. Taava soorlugooq aniniarpaluttoq, qitsuarlugu iiga aniniarluni. Taava tusaalersimavaat arnanngooq nipaa. Ikkiu. Ikkiu. Taava tupullutik sunamiitta susoqartoruna ikiussavarput. Naa, suusimanavianngilaq. Taava nukappiaraq issiaruttorluni. Tunumininngaanniit tiguteriataarsimavoq imannak. Taava taanna niviarsiaraq akianiissimagami ersisorujussuanngorluni silaarussimavoq. Nukappiararlu aamma taanna silaarulluni. Iteraminngooq niviarsiaraq taanna silammut qiviarami kjole qaqortoq. Taava eqqaalerpaa suli silaarunnatik susoqarsimanersoq. Taava tuaviinnaq arpapallassimavoq telefonimi sianerluni. Taava anaanaminik sianeraluarami tiguneqannginnami. Taava ataataminik sianerami. Hallo. Soo ikiunngilisinga? Soo ikiunngilisinga? Taam. Sunami taavaana? Taam. Pissanganartorsiulaarluni nuannertarigami. Massakkut nipilersuut nuannersoq. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 위는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 위는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Kaa nipilersuut taanna nuanneq. Ila. Qiimasorujussuaq qitinneri nuannersut. Oppa Gangnam Style. Du, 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 du. Taava aamma qanormaa. Hey, sexy lady. Du. Oh, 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 oh. Ja. Gangnam Style. Ja. Taama ateqarpoq. Gangnam Style. Kia angus. Ila. Fakta, una oqaluttuaq tusaarusuppiuk? Qaa? Katinnga patinngalu qaqqaliarsimagamik. Taava katinnga nakkarsimagami. Taava kina kiserngeruppa, tassa taanna nalulerakku. Puti. Okay. Kisianni aasiit ilanngutassiaq takulerparput. Qanoq ateqarpit? Emily. Valdemar. Katrine. Qanoq ilallusi musikvideomik ilaariasaarpisi? Laasimi atilik aperigamitsigut. Sulisoq. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Illarnalaarlunilu. Sooruna illarnartoq? Imaannerani taava ikunga isiginnaajuttussaalluta illartoortarluta. Imaattussaalluta taava nuannertoq. Sumi filmiliorpisi? Kapisilinni. Qanoq misiginarpa ilaalluni? Nuannertoq. Illimmi qanoq misigivit? Nuannerpoq. Sooruna nuannertoq? Arlaannik angalaaqattaaratta, qaqqanut arlaannullu. Taakku nipilersortartut nuannarivisigit? Uanga nalugaluarpakka. Pikkunersut. Illimmi nuannarivigit? Kapisilinnitsinnut tusaaqattaaratsigu taanna taaginnarparput. Misigisarsi nuannernerpaaq oqaluttuarilaarsiuk. Qaqqamiilluta taava pisseqattaarluta taavalu arpalluta, taavalu filmiliortilluni. Illimmi? Kummiilluta misigisarsi nuannernerpaaq. Sugassi tassani? Aalisariaataa taava aamma filmiliorusaarami imaattoq. Ilaasa. Illimmi suna misigisaq nuannernerpaariviuk? Pisuttuaqattaarluta arlaannik qaqqanullu. Musikvideoliorisimasaat takulerparput. I've been roaming around, always looking down at all I see. Painted faces fill the places I can't reach. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like you and all you know and how you speak. Countless lovers under cover of the street. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like you. Aliikkut naalerpoq, tulliani isiginnaaqqinniarisi, meeqqat. Bye.